Hello everyone, welcome again to my YouTube channel. My name na Convivial. If today na the first time you dey come across this channel, abeg try subscribe and join this amazing family. Ciao a tutti, mi chiamo Convivial, questo è il mio canale. Seguite il canale, commentate, condividete e mettete il like. Grazie. Wetin we wan talk about today, guys? We go talk about verbo fare. For Italian language, verbo fare, dem dey use am well well. Na one of the most verb wey dem dey regularly use for Italian language, na be verbo fare. Fare wetin e mean? E mean say to do. Okay, so today I'll come bring the verbo fare, I go conjugate am for una, and later on we'll see the expressions wey dem dey use join the verbo fare. Then we dey use am every day. You know how many times we dey talk the verbo fare if we dey talk in a day? If we say make we count am sef, we no go fit count am. Okay, make we go right into the video. First of all, I say make we conjugate am. Una remember to conjugate wetin e mean, to break am down. If I dey talk about myself, if I dey talk about you, if I dey talk about she, he, accordingly. Na that one be to conjugate. Il verbo fare, how dem take dey conjugate am? Io faccio. Io faccio. Tu fai. Tu fai. Tu fai. Lui fa. Lui fa. Lei fa. Ok? Noi facciamo. Noi facciamo. Voi fate. Loro fanno. Okay? Na one of the irregular verbs. Now, make we see as we fit take use am for expression. Even for instance, if we talk say we wan go buy food stuff for house, how Italo take dey talk am? Fare la spesa. Wey dey different from other expenses wey we dey do, eh? Because if you talk say faccio la spesa, e mean say you go go buy food stuff. Fare la spesa na only food stuff we dey talk about. Because if you come go dey buy other things now, for instance, now maybe you dey buy cloth, dey buy other things, all those one dem dey call am fare shopping, which e dey different from spesa. Okay? If na food stuff you wan buy, dem dey call am la spesa, no? Fare la spesa, to go buy food stuff. But if you don dey talk about other expenses wey you dey do, if you wan go buy other things, dem dey call that one fare shopping. Okay? You still get many others wey we dey use with verbo fare. Fare la doccia. Fare il bagno. Okay, wetin dem dey call bagno? You still know, like, as we dey estate so, wetin be estate? Summer. As we dey summer so, many people dey go river. If you go river now, if you go sea, you go enter inside water, na bagno na you dey fare like that. Okay? Fare bagno, fare la spesa, fare colazione. Ok? Fare pranzo, fare la cena. Verbo fare, we dey always dey use am. For instance, I fit come tell you say, "Io faccio la spesa di sabato." Na on Saturday na I take dey go dey buy food stuff. I come ask you, "Tu quando fai la spesa?" La faccio di sabato. Tu quando fai la spesa? Okay? Even fare sef, we still dey use am for, like, make we take express how the weather dey do. Like, for instance now, if I talk say fa caldo, wetin e mean? E mean say heat dey. E dey different from if I wan still talk say heat dey do me o. You no fit talk say fa caldo, say heat dey do me. If you wan talk say heat dey do me, io ho caldo. Okay, that one dey different. But if you wan express am generally, say heat dey, you talk say fa caldo. But if you wan talk say na this thing dey, na cold dey, fa freddo. Okay? But if you wan come dey refer am to yourself, say na you dey feel that thing, you no come use the verbo fare again. You come need to use the verbo avere. Talk say, ho freddo or ho caldo. Depends on the situation. Okay, for instance, now we talk about fare colazione. I fit tell you say, io di solito non faccio colazione. Wetin e mean? Normally, I no dey do breakfast. Io di solito non faccio colazione. Ok? Tu con cosa fai colazione? Wetin you dey use take dey do breakfast? Because colazione, e means breakfast, okay? Another thing wey we fit still use with verbo fare na fare passeggiata, fare una passeggiata. Dai, andiamo a fare una passeggiata. Okay. Wetin be passeggiata? Passeggiata na if person wan go waka, wey English dey call to take a walk. Okay. If I wan ask you say, you feel like make we go take a walk together? Ti va di andare a fare una passeggiata insieme? Quindi, make we repeat am again. Fare la spesa, e mean say you wan go buy food stuff, which e dey different from if you wan go buy clothes or you wan go do other expenses. All those ones dey call am shopping. Okay, fare shopping. Fare bagno, fare la doccia, fare una passeggiata. E still get other expressions for our everyday life wey dem dey use. Farcela. Wetin be farcela? Or e mean say the person don fit do the thing. Something like that. Dai, ce la fai. E mean say I know say you go fit do am. Or if I wan talk am in a negative way, I fit tell you say, non ce la faccio. I no fit. Non ce la faccio più. I no fit again. Like the person, e mean say the person don dey give up. Non ce la faccio più. Fare del bene. E mean say the person dey do good things. Maybe e fit be towards other people. Okay. Then e get the one wey dey say fare storie. If I, for instance, now I wan tell you something, I go tell you say, abeg go do that thing, no dey talk, no dey complain, no dey talky talky. Non fare storie, valla a fare. So I wan know now for comment section, make una use expressions wey una still know say dem dey use with verbo fare. Una write am for me. I dey curious to read all of una comment. Okay. Thank you so much. If you never dey follow me for my Facebook, abeg still follow me for my Facebook, which is Learning Italian with Convi. And remember say we dey do live video for Facebook every Saturday from 4 o'clock till 5 p.m. Then from 5 p.m. till 6 for Zoom. Thank you so much. God bless. Bye bye for now. Ciao, ciao.